Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo aluwar. Idintero ang ganyan ken unay di balas itaw. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipa. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto a karikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Okay, nagasat nga tenga ti aldaw tayo amin sa pada po. Aldaw iti Miyerkules 29 apo ni mabilang iti bulan ti Hunyo 2022. Happy graduation kada itay pupils iti biyang ti Cabeza Elementary School dito south of the river. Gagayem kayong kabsat, iti dating aldaw, ti panagturpos ti grade 6, gagayem, pakiramanan diti apukok ni Leriza, Dandy K. de la Cruz. So, happy graduation. Dari apo ti pagayam yun ni Robert de la Cruz, kadwak ni Mark Francis Agustin, iribiyang ti technical control, tapno danon mi apo diti napili tayo manen. Ngayon tayo talantanen, ngayon tayo pagsasaritaan, ngayon pagsinukatan, tika panpanunutan, irida ito nga aldaw iti Miyerkules. Dati bagyo kaloy, may katlo bagyo apo iti dati nga tawin, iti pagilian tayo nga Pilipinas, rumrumwaren iti Philippine territory, segon iti pagasa, gagayim ken kabsat. Then, dati COVID, ada sa nga pulo ket talo apo nga nainayon, kada giti natay, ken dumakdakkel dati bilang di barong kaso gagayem ken kabsat. Iti sabali nga bangir dati vape bill malagip yo apo dati naputar nga linteg babaen ti Kongreso ti biyang ti Senado ken ti House of Representatives gagayem ken kabsat nga vape bill ngem kid dawen ti maysa karirek pambanday linteg nga i-veto o saren ni Presidente Rodrigo Duterte dati veto power na tapnon ti kasta saan nga may aplikar wenno awan ti epekto na dito nga linteg nga mang-regulate ti panakailako ti vape kada kitay agtutubo gagayem ken kabsat ken kastapay pagsasaritaan ito apo detoy inaugurasyon ti incoming President Bongbong Marcos nga agbalin kanu nga simple ngem nakalalagip nga inaugurasyon gagayem ken kabsat. Amin digitoy tampok para iti maysa nga oras nga panangidanon mi apo ti programa tayo Damdamag ni Berto. Okay? Hindi ka pagyamanan na po dito na ayat nga sponsors tayo wenno tumultulong tapno may danon ti programa tayo Damdamag ni Berto. Thank you very much iti CB Farm wenno Kalawagan Belisario Farm iti Barisbes Dingra Ilocos Norte babaeng kada Mr. Dado Belisario ken ni Mrs. Jeanette Belisario. Thank you very much ken ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara Ilocos Norte. Thank you pa kay ni Erlinda Hood iti Barangay Naglikuan Pasukin ni Hazel de la Cruz Alonzo iti Las Vegas Nevada Estados Unidos. Carmela Walker iti San Diego California Estados Unidos. Miss B Fiesta iti Honolulu Hawaii. Ami Ancheta iti Stockton California ni Mr. Jewel Centillas iti Lahaina Maui Hawaii. Chris Siroma ken Marisa Siroma iti Iva Beach Hawaii. Thank you by the Merton North Insurance and Security Agency para kadiri kasapulan nyo apo tinan insurance when non-life insurance kas kuma iti TPL can comprehensive pakiramanan nen iti requirements para kadiri government projects iti intero pagilian ipaay kada kayo nga serbisyo ti biyang ti Metro North Insurance and Security Agency nga masarakan iti Cityland Tower 2 Malate Manila babaen keni Dorocha de la Cruz. Kastapay agyaman tayo iti CLJ Store nga masarakan iti Barak Road paset ni Barangay 22 San Nicolas Ilocos Norte kukwa kini matbatunan da Mr. Jaime Perdonio ken ni Mrs. Celia Perdonio. Thank you very much ken ni Barangay Chairman Juji Jimenez iti Barangay Poblacion Burgos Ilocos Norte. Kastapay ken ni Mili Espirito iti Iba Beach Hawaii ni Mr. Wayne Winnie Rombawa nga di San Jose California. Ni Juanito Muller Pariulen Jr. iti Barangay 19 San Nicolas Ilocos Norte. Ni Franz Jose iti South San Francisco California ken ni Mr. Onofre Durupan iti Waianae Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok?
dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem tagtegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto balipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy ti programa tayo damdamag ni Berto apong dumdumngeg kay nagbubuya. Okay, dati bagyo apong may katlo nga bagyo ti paghilyan taga Pilipinas para iti 2022 dati ti makit-kita nga rason apo kada ti panagtudo-tudo na iti parte ti Luzon gagiyem ken kabsat ken sabsabali pa paset ti paghilyan tay nga Pilipinas. Ada dati ko diyan apo nga in parwar ti biang ti pagasa nga rumwar metlaeng insigido iti Philippine Area of Responsibility ti Tropical Depression nga Kaloy gagiyem ken kabsat. Dito kitso magmamano laing nga oras kalpasan nga nagbalin nga nananay nga bagyo wenno may katlo nga bagyo iti tawen 2022 dito pagilyan taga Pilipinas manipod ti dati nga low pressure area. Naudin nga nakita dito nga saan nga na siya ata panawen hindi ka adayap mga talugasot siya 55 kilometros lauden ti Iba Zambales ti nasa nga bagyo adan ti kapigsang o para 55 kilometros kada oras. At pasaray pumigsa, umabot ti 55 nga kilometros iti kada oras. Ti bagyo, gagiyem keng kabsat kita daan ti direksyon nga agpalaod. Nupay kasta, na inayad ti nasao nga bagyo, gagiyem ken kabsat. So nga, saan niya forecast pa, iti biyang ti pagasa no kaano, nga mamimpinsan, nga makarwar, ti ni Bagyo Kaloy iti Philippine Area of Responsibility wenno ti paset ti pagilyantay nga Pilipinas gagiyem ken kaabsat so adu digitay medyo masemsem po especially kada iti nga aldaw adu digitay okasyon gapo iti panagpaturpos gagiyem ken kaabsat iti saan nga napintas nga tiyempo adu digitay mangi karkararag saan ko ba mampailang agtudtudo apo ket kastoy adati handa para iti graduation diti anak ko nga kastoy kasjay gagihim kay absat yung tiyempo na apo iti biyang di pagtatalunan para kanyak beneficial especially kada itay nangrugi na po iti panagraep na para iti main crop
ti panagmula iti pagay gagayem ken kabsat ngamin talagang danuma po ti kasapulan para iti panakaimulat ti pagay amo tay amin deta apong dumdumngay kinagbibuya iti programa ti damdamag ni Berto so nga benepisyo para kadakwada nga medyo hassle para kaditay adaan iti okasyon gagayem ken kabsat aglalalo digitay agpa-graduation agpaturpos iti deto nga aldaw ken digiti sumarsarunong aldaw but anyway base apo kadito ikaw dyan nga rakurak ti biyang ti pag-asa rumrumwaren iti Philippine Area of Responsibility ni Tropical Depression Kaloy gagayem ken kabsat nupay na inayad deti movements na sabali nga minapot ti bagyo ada di puwersa di ba paikot di bagyo ag puligos gigiyem kabsat ada di puwersa di angin nga pasaray dati bagyo ket 45 kilometers per hour pasaray pumigsa umabot ti 50 ket 5 kilometros kada oras gagiyem ken kabsat sabali di puwersa ti angin ti bagyo sabali di puwersa na or speed na nga mapan iti maysa nga direksyon going to anuman nga direksyon gagiyem kabsat ganun yung bagyo apoy so ano daduma daditay anan daditay bumales kun ada agsubli di ikot na di angin gagiyem ken kabsat nga di pagamamkan di nagkakauna nga napigpig sa kano apo ti bales di bagyo gagiyem kabsat ada pa diti agsubli di movements gagiyem kabsat let's say agpalaod agsubli di gagiyem ken kabsat ada pa kas di apo nga sitwasyon ti bagyo ada pa diti agkinamat di duwa nga bagyo gagiyem ken kabsat nga digitoy ket nakamamak nga dakdakkel nga perdisyon or mabalin nga mangitunda edi mas napapaot nga epekto ti bagyo let's say angin tudo ken sabsabalipay gagiyem ken kabsat isu nga agan annad apo agan annad tayo no kasta nga diti bagyo nga kastoy gagiyem ken kabsat saan lang nga DJ napigsa nga angin mabalin maikawa tabagim aglalo kada tay dito Ilocos Norte hampay unay nga nagpapaot ti tudo kada gitoy lang gagiyem santo napudot no hangag tudo DJ dito kunada nga maikawa or maapektaran ka kaditay upper respiratory tract infection nga kung kunada panaguyek panagurigor gagayem ken kabsat so nga annad apo especially digiti ubing nga mahilig apo nga mapan agpatudo gagayem ken kabsat santeng palpalubos apo nga mapanda kadigiti katuduan tapnon ti kasta saan na maikawa di bagida aglalo kadigitoy narigat apo ti agsakit or otherwise natudwan iso agurigor kung kunam sa ang gayamen nga to ang saan lagayamen nga TJ panakatudo na mabalin dengue mabalin covid gaputa digiti sabsabali nga uno digiti pagilasinan simptomas apo digiti nga sakit nga digiti ket delikado gagayem ken kabsat no mabaybayan so nga advice apo no kapilitan nya rumwarteo masapol nga ada kapute ada diti ano tayo bang proteher iti bagi tayo payong tapnon di kasta hantay nga direkta nga mabasa nga mabali na mangitunda deti apo iti panagsakit gagayem ken kabsat daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan narod kakailian padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw iti kaudyan nga Mias 2022 Wenno Manila International Auto Show basarakan iti Biak na Batu Street Barangay number 21 Lawag City DRT Auto Restoration Digiri ka ililiw ako tayo wenno
Kan, intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub. Iserbida lagi sumaganad, kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay di sa bali, alutong bahay, pangaramanan, kinaimas ng special, empanada. Nahanad, kita dalos kita na kayo sa kanan ito yung masahan ni Steps Food Hub. Masarakan sa Barangay 16, Makaray Ocos Norte, Sangi, Itirangkay. Steps Food Hub, sinunod yung serbi ka na kayo, tinaanos ng Kulikwa, Aileen Akuba. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Adung diri na kapadas ken napnek tindo panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti pipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamit ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adan pa ti video okay apagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag ti cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatnutunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Okay, maraming salamat. Tuloy-tuloy ti programa tayong damdamag ni Berto apong dumdumi kaya. Okay, so into no bigat po maaramid ton de ti inaugurasyon ken panagsapata ti incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gagiyem ken kabsat. Nubay kasta agbalin kanu nga simple ken tradisyonal ti inaugurasyon ti incoming President ni Bongbong Marcos into nubigat Huwebes, Hunyo 30. Kuna ni France Imperial, may isa kadigiti head ti preparation committee para iti dito yung event. Nga ti programa ket nakasagana aminen. Malaksi da po kadili babasit laingan nga detalye nga kasapulan pa nga maipinal. Imunan nga inrakurak ti incoming president nga ni Bongbong Marcos gigiyim kam sa iti vlog na nga saan nga maiadayo wenno mailisi iti tradisyon tinasao nga inaugurasyon. Kabayatan na ti television host nga ni Tony Gonzaga ti mangkanta po iti Philippine National Anthem. So ni Tony Gonzaga, muto ni Tony Gonzaga gagayim kay kabsat nakipagkampanya gaputa kabagyan digiti Romualdez ti asawa ni Tony Gonzaga gagayim kay kabsat inauguration song met nga Pilipinas kung mahal ket kantaen ti singer nga ni Chris Villonco ken kastapay iti Young Voices of the Philippines Choir gagayem kay kabsat agsapatan ni Marcos kas barong nga presidente ti pagilya ng Pilipinas ken ni Supreme Court Chief Justice Alexander Gismundo. So ti mga officiate apo ti oath taking ni Supreme Court Chief Justice Alexander Gismundo. Adamet digiti may suwat dapat may suwat apo nga 30-minute military civil parade kasangwanan tinasaong wenno pa paset tinasaong inaugurasyon. Ti detalye ti ecumenical invocation ket agtulo wenno para iti may tultuloy nga panakaipinal na gagiyem kabsat. May palagi pa nga indeklara ni outgoing mayor Manila Mayor Isko Moreno nga non-working holiday ti Manila para iti inaugurasyon ni Marcos. So DJ simple laeng gagiyem kay kabsat kanu nga inaugurasyon ti maaramid para iti panagtugaw kas presidente ti nabutusan na presidente nga ni Bongbong Marcos gagiyem ken kaabsat. Okay, itimet biyang ti Department of Interior and Local Government kas mangimanmando apo kadigiti kapulisan na gagiyem kabsat agbalin nga simple ngem napnon kay papanan ti inaugurasyon ni President Bongbong Marcos into no bigat Hunyo 30 nga detoy ket agpaot kanulaeng iti 2 nga oras gigiyem kay kabsat. Tirakurak ket naramid ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga isuna iti head ti Sub Committee on Security, Traffic and Communication. Rakurak ken manipud ken ni DILG Secretary Eduardo Anyo. Kinunapay iti sekretaryo nga adda iti
ti highlight tinasaong national event ket very historical ken maaba aramid detoy babaen di panakaswat ti military and civic parade. Dire miyembros ti PNP, AFP, PCG ket makikaysada met para iti military parade kadwada pa di kadete manipod iti Philippine Military Academy ken ti PNP Academy, PNPA. Maibidbida babaen ti Armada ti Pagilian ng Pilipinas ti digiti baro nga ramramit da nga kaskuma ti artillery equipments nga detoy ket nagatang ti Armada ti Pagilian gagiyem kakabsat nga baro nga ramramit da detoy ket nagatang iti babaen ti AFP Modernization Program gagiyem kakabsat no PNP. May uswat pa ti flyby dagiti baro nga aircraft ti Philippine Air Force nga kas ti FA-50 fighter jets. Kalikagom tinasao nga panakaipatayab digitoy nga FA-50 fighter jets nga makita ti publiko dagiti baro nga ramit ti biang ti Armada kang runana ti Philippine Air Force. Kinudapay ni anyo nga mangrugi ti programa alas 10 ti bigata ken eksakto alas 12 ti tenga ti aldaw malpas tinasao nga inaugural speech ni President-elect Bongbong Marcos. Pasigurado met ni anyo nga all systems go na para iti nasao nga ahensya ken ti sibubukela gobyerno ti inaugurasyon ti biang ti incoming president. In the press conference, the Subcommittee on Security, Traffic and Communication, ni Campo Crame, pasigurado pa ni Secretary Anyo nga maiwaras wenno maaramid deti maidasar ti seguridad para iti inaugurasyon ni Marcos. Karaman iti biang ti task force wenno ti panakaaramid ti seguridad ket may bilang dito ti Task Force Manila Shield nga kaidan ti panakaiparungpal tineget nga checkpoint ken panakitungpal ti gun ban gagiyem kamsat in peteng ti sekretaryo nga numalpas nga makaawa na kalpasan ti panakaawat dati impormasyon ket saan da nga ipalubos nga adda digiti mangriribok iti nasaong inaugurasyon kang runana ti grupo nga CPP NPA saan met nga saan da met nga ipalubos nga mapabainan ti incoming president nga ni Marcos. Kinunapay ni PNP Deputy Chief for Administration Lieutenant General Rodel Sermonia nga may bilang kalidi manamnama nga maaramid ket ti tignay nga uno protesta ngem nakasagana digitoy. Malaksid ti National Capital Region adapay ti unit da manipod ti Calabarzon Central Luzon Police nga naka-standby para iti posible nga augmentation wenno suporta kadagiti maiwaras nga puwersa ti pulisya. Kabayatan na kinuna ni NCRPO National Capital Region Police Office Director Major General Felipe Natividad nga iwaras da ti mobile jail no adda digiti maaresto nga mga ramid iti riribok. Ito yung nakakatakot gagihip kayong kakamsat manganta adda digiti mapagkamalyan nya mangisuswat meten ti riribok adda mobile jail po adda pagbaludan nya lugan detoy ngem ni iranta nga pakaibaludan digitay agarami iti riribok wenno mabalin na mangitunday di pan nakapabaen ti agsapata wenno mainaguraran nga presidente ti Pagilian nga Pilipinas. Malaksida po ti panakaiwaras di pulis dasar pay wenno latag pay ti traffic plan para iti inaugurasyon. Gut-gutigutan na met digiti makipartisipar gagiyem keng kamsa ti dating inaugurasyon nga rumbeng ay suda ket fully vaccinated ngem saan da nga kasapulan nya mangipakita iti vaccination card so di jay ti biang po ti kapulisan ti Sibubukel nga Department of Interior and Local Government pakiramanan ni napo ti Armada DJ readiness da po para iti dito inaugurasyon ni incoming President Bongbong Marcos nga maarami da po into bigat bigat na po alas 10 ti rugi po diti programa then mailepas dito po ititenga ti aldaw agalas 12
DJ Apo inaugural speech ni incoming President Marcos aglepas Apo iti eksakto Apo nga alas 12 gagiyim kay kamsat nga isu Apo ti lepas meten di inaugurasyon ti incoming president gagiyim ken kaabsat so ano Apo di yuswat gagiyim kaabsat para iti security aglalo adda giti mununan na nga nagbalin na po nga pangta or naawawat da intelligence report gagiyim kay kamsat nga tibiyang apo digitay grupo gagiyim kay kamsat ken kastameten digita kang ronan na po di maitutudo ti New People's Army wenno CPP NDF CPP NPA gagiyim kay kamsat ket mabalin na po nga mangyuswat da po iti addang nga mangpabain iti biyang ti incoming president gigiyem kay kamsat so nga kunada dapat nga mailatag amin gigiyem nga seguridad tapnon ti kasta maikan iti proteksyon digiti dumar ay iti deto nga nasao nga inaugurasyon and at the same time po oray digiti tattao nga mapan iti nasao nga inaugurasyon. Imuno namin po nga adda tinagbalin nga pakamo wenno pamalagip ni Health Secretary Francisco Duque III nga masapul nga suruten sumurot iti alagaden wenno protocols digiti tao nga mapan iti nasao nga inaugurasyon. So padasin ito apo nga i-cover ipatangata nga po diti especially yung inaugural speech ni incoming President Bongbong Marcos into nubigat tapno may padanon mi kada kayo dagito nga nasaong pasama ka po iti pan nakaaramid ti inaugurasyon ti panagtugaw nga presidente ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gagayim kabsat. So banaan nyo, padpadasin dito apo ti hook up kaditi mabali na pag-aalan tayo iti audio and video tapnon di kasta may padanon mi kada kayo babayin ti programa ni Berto wenno damdamag ni Berto gagayim kay kabsat detoy panag sapatan ken panakainaugurar ti sumarunong nga presidente iti Pagilian Pilipinas. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms.
Blue House Prection 2 ini mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem tagtagikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare di dinto palipatan na parang titipon, gaputa si Degi di Baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prection 2 Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prection 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailan pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prection 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag di cellphone number 0963 003282. Blue House Prection 2 Beach Resort. Okay, maraming salamat Mark Francis. Tuloy-tuloy po ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Okay, ay greet tayo man dito viewers tayo ni Winnie Rumbawa dito sa San Jose, California. Thank you very much ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Joy, Joy Helasio. Ito yung alam kong pangalan nito Joy Helasio, hindi yung Ate Love. Anyway, thank you for watching my friend from Hawaii. Ni classmate ko Walter Pasigi, iri barangay 23, problema da kadete apo nga taga city government, problema di kita taga sitio Dungtal dito kalsada da. Mabali na pagraipang kanon nya gagiyim kamsat di kala jak masigurado. Saan ba yon, Walter? Da nakita ket nga post ti taga dita nga mabali na paglangoyan ti pato dito dalan nyo. Nga umay dito sitio Dungtal. Apo barangay chairman, nimbag nga oras mo, pagkitignan yung problema dito sitio Dungtal, gagiyim kay kamsat. Then ni Dema Paulino Agustin, thank you very much. Ken kasamit din the Mr. and Mrs. Jose Agadjer Jr. Ken ni Mrs. Gloria Agadjer Jr. ije Canada. Kanayon da nga magbubuya po ito programa tayo nga Damdamag ni Berto. Okay, thank you very much kaditay sumaganad nga tumultulong tapno maidano na po ti programa tayo Damdamag ni Berto, Kalawagan Belisario Farm and CB Farm, babaeng kada Mr. Dado Belisario, ken ni Ma'am Janet Belisario, ni Elis Tamayo di barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte, Erlinda Ferminhood, barangay Naglikwan, Pasukin, Hazel de la Cruz Alonzo, manipod po di Las Vegas, Nevada, Estados Unidos, Miss B Fiesta dita Honolulu, Hawaii, Ami Ancheta dita Stockton, California, ni Jewel Centillas iti Lahaina, Maui, Hawaii, Chris Roma, Ken Marisa de la Cruz Roma, Eva Beach, Hawaii, Metro North Insurance and Security Agency, para kadiri kasapulan nyo abo. Irinan Life Insurance, nga CAST, TPL, Ken Comprehensive, iserbi ka na kayo, ti Metro North Insurance Agency, Ken Kastapay, diri kasapulan. Iti so amin nga government projects, itintero apagilian, iserbi ka na kayo dito ti Metro North Insurance and Security Agency, nga masarakan na po di Cityland Tower 2, Malate, Manila. Babaeng ka ni Dorocha de la Cruz. Kastabay di panagyaman ti CLJ Store, nga aday ti Batak Road, pasit ti barangay 22 San Nicolas, Ilocos Norte, babaeng ka na Mr. Jaime Perdunyo, ken ni Mrs. Celia Perdonyo. Thank you very much ken ni Apo Barangay Chairman Juji Jimenez, dita Poblacion, Burgos, Ilocos Norte, Mr. Loreto Tamayo, dita Waipahu, Hawaii, Mil Espirito, iti Iba Beach, Hawaii, Wayne Rumbawa, San Jose, California, ni Juanito Moller Fariulen Jr., Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte, ni Franz Jose, iti South San Francisco, California, Mr. Onofre Durupan, iti Waianae, Hawaii. Irapo dito inayat nga tumultulong ka dito para iti programa tayo Damdamag ni Berto ken iti programa ti napalabas. Okay, adun napalabas 33 minutos kalpasan ti oras tayo nga alas 12 papagayam kaditi man narimana po nga agpamangmangan kay happy lunch time kada kay amin sa pada. Okay, ada diti panawagan na po ken ni Presidente Rodrigo Duterte babaeng ken ni Senador Pia Cayetano nga nuwen ken mabalin usaren ti outgoing President Rodrigo Duterte ti V2 power na V2 power ket may basura apo ti vape bill gapo ta makapadakes detoy apo gagi kabsat nangim ti question ditoy gagayem ti question
Ada nga tapay time ni Apo Presidente or maatensyonan na nga tapay dito nga kalikagom ni Senator Pia Cayetano nga ibito na dito nga gagiyim kabsat or ingkapilitan ka di nga pirmaan ti Presidente or i-review na dito before nga ag-end dito termino na into nubigat Hunyo 30 gagiyim keng kabsat. Dito bill gagiyim when no gakat dito nakaipalaunan ti pan nakaregulate pan regulasyon ti pan nakaingato or pan nakailako ken panagusar iti nicotine ken non-nicotine product when no vape gagiyim ken kamsat. Ilalawag ti Senadora Pia Cayetano nga agpampamarang laeng dito nga vape bill gagiyim ken kamsat nga adda iti nakapalaon dito nga pagsayaatan ti salunat nupay ti kinagpaysuna ket saan gaputa peligro para kadi nagtutubo nga Pilipino gaputa ti target ti marketing po segon ken ni Cayetano ket digiti agtutubo gagiyem ken kamsat isu daytoy ti kang runana rason ti senador tapno gutiguten na ni Presidente Rodrigo Duterte ti outgoing president nga usaren na dati veto power na ket may basura tinasao nga gakat wenno na aprobahan na po babaen ti Bicameral Conference Committee ti Senate ken kastameten ti lower house the House of Representatives gigiyim ken kamsat imunan nga kinastigar ni Cayetano ti last minute transmittal ti Kamara iti dito enrolled copy ti vape bill nga naawat ti biyang ti Presidente kunana nga ti submission iti biyang ti Malacañang ket naaramid laeng iti Biyernes Hunyo 24 nupay 5 bulan nen tinapalabas manipod iti maipasa iti Senado ken iti Kamara babaen iti bicameral version ti vape bill. Ito pala gagiyim ken kamsat dito makikita parang inyabot da ka dito medyo awanen ti atensyon ti Presidente nga naipadanon iti biyang ti Malacañang gagiyim ken kamsat dito transmittal last minute transmittal ti Kamara gagiyim ken kamsat dito enrolled copy ti vape bill ti submission iti Malacañang naaramid kanulay nga po iti Biyernes Hunyo 24 nupay 5 bulan tinapalabas gagiyem kabsat nga inpasa ti Senado kenti by wenno ti Kamara di Representantes adami maaramid no kapo karita linting nga kasoy di Bicameral Conference Committee gagiyem kabsat di version ti Senado and at the same time version ti lower house kadiri kakastoy nga linteg gagiyem ken kaabsat tipo na po di version ti Senado the upper house and the lower house gagiyem kaabsat the Senate ken ti House of Representatives kukwestiyonen ni Cayetano detoy no apay nga kasjay ti kabayag na after 5 months or kalpasan ti 5 tawen nga pan nga aprobar ti Bicameral Conference Committee wenno bicameral version no kunam ket nagtipo na po ti lower ken upper house gagiyem ken kaabsat di ba no apay nga na italang nga may submitir wenno dilaing Biyernes para iti panang pirma ti Presidente ket agbalin nga nananay nga linteg gagiyem ken kaabsat obserbasyon ni Senadora Cayetano nga kasla na iranta gagiyem kaabsat tapnon sa na yan nga maadal nga naimbag babaen iti mapalabas tong administrasyon ti kontrobersyal agakat namnamayan na nga digiti iti biyang ti medical community digiti do doktor patpadasin tayo kumaabot ti mga interview ti Dr. Tatay ang medyo na ladaw deti tayo panagtawag tayo namnamayan na po ti biyang ni Senadora Cayetano nga ti medical community ken ti Department of Health ket guti-guten damit ti Presidente nga maibito na tinasao nga gakat saan kunana nga daytoy ti rumbeng nga maibagbalin nga linteg gapo ta maibaba wenno ibaba ti vape bill daytoy nga linteg gapo ibaba na ti access iti e-cigarettes manipo diti agdama nga 20 ket maysa ti tawen na ti mabalin nga gumatang gagiyem kabsat mapagbalin laengen nga 18 nga tawen so bumaba iti agrup sa talo nga tawen DJ mapalubusan gagiyem kabsat malaksi di dito palubusan pa iti vape bill
ti pan nakainlako diri sabsabali nga vape flavors nga daytoy ket may kontra iti agdama nga regulasyon nga panang limitarda iti dwalaeng nga flavors ti plain menthol ken plain tobacco. Gagiyem ken kamsat ta ikaten by ti vape bill ti regulatory authority ti abiyang ti e-cigarettes manipo di Food and Drug Administration ket maiyakar deto apo ti Department of Trade and Industry no sa dinno nga maawanan ti ngipen ti gobyerno para iti epektibo nga panakabantay ti pangta iti salunat ti nasaong nga produkto. Ayun so adu digiti defekto na nga nakita ni Senadora Pia Cayetano gagiyem keng kamsat. Kang runaan na apo iti biyang ti salunat apong kabombo apong agdingding kita inyo apo diti diti palawag ni Cayetano gagiyem keng kamsat bilang digitawen ti mabali na gumatang to sigarilyo gagiyem kamsat dapat 21 years old ti makagatang iti sigarilyo gagiyem keng kamsat idinto nga iti babaen ti vape bill from 21 agbalin nga 18 years old gagiyem keng kamsat so umubing DJ mapabalubusan nga gumatang gagiyem keng kamsat malaksi diti detoy ipalubos pa iti vape bill ti pan nakailako diti nagduduma nga vape flavors nga detoy ket may kontra ti agdama nga regulasyon. Tama nga naman gagiyem so kasla amendaran nan di imuno na regulasyon nga manglimitar iti dwalaeng nga flavor ti mabalin niya mailako detoy ket ti plain menthol ken plain tobacco gagayem ken kamsat. So siguro parang sigarilyo menthol ken saan niya menthol gagayem ken kamsat. Ikaw maki agbe-vape ka agbe-vape ka okay may katpay babaen iti deti nga linteg no mapagbalin niya nan anay nga linteg vape bill ti regulatory authority ti biyang ti e-cigarettes manipod iti Food and Drug Administration maipayakar detoy iti Department of Trade and Industry no sa dinno nga maawanen tingipen ti gobyerno para iti epektibo nga panakabantay iti pangtati salunat ti nasaong nga produkto. Ayun gagiyem kay kamsat. So anati agbali na po nga aksyon ni Presidente Rodrigo Duterte ti detoy. Adun na po digiti naganak nga madandanagan iti detoy epekto ti vape gagiyem kay kamsat pudno kading nga makatulong detoy pudno kading nga safe iti salunat adda digiti doktor sen nga nakain-inuman tayo hanga may baga nga safe detoy kaslamit la sigarilyo detoy especially adda detoy flavor gagiyem kay kamsat adda menthol flavor ken plain menthol ken plain tobacco gagiyem ken kamsat ken digiti dabda sabsabali pa nga flavors gagiyem ken kamsat mabaling kanunukwan nga ilako da kadigitay 18 years old above gagiyem keng kamsat no kas pagarigan maaprobaran tinasaong vape bill babaeng ni Presidente Rodrigo Duterte. So tignan natin until tomorrow adan taytoy pay apo iti gundaway aging ganin tunubigat no ana iti rumwar nga desisyon ti Presidente sulaingan na po tilaingan Presidente ti mabalin niya pawil when no mangi basura adanti puder nga makaibasura iti detoy nga linteg nga patyen ni Senador Pia Cayetano nga pangta iti salunat detoy gagiyem kamsat adu digitay salungasingen na ngayon nga direktiba gapota baliwan na tawen flavors digitay mailako gagiyem kay kamsat para kaditi agatang gagiyem from 21 years old from 21 years old nga tawen na po digitay makagatang bumaba nung papaboran babaen iti ehekutibo ti vape bill gagiyem kay kamsat gaputa pagbalinen ng tulaingen nga sa nga pulo ket 8 ti tawen digitay mabalin nga makagatang iti vape gagiyem kay kamsat especially digitay products nga maipan ka di vape menthol kada plain menthol plain tobacco ngem base ken ni Cayetano at dapat dito sa bali nga flavors nga mabalinton nga mailako gagayem kay kamsat no kas pagarigan mapaboran babaen iti Presidente tinasao nga vape bill gagayem kay kamsat medyo dakkel apo iti atap ni Senador Pia Cayetano
nga adda ti kaslapan na kai taon dati maududin nga aldaw ti presidente ti pan nakaipasa na dati nga gakat manipod ti BICAM gagiyem kay sa bicameral version ti bill nga dati ket napaburanen naaprubanen 5 abulan nen tinapalabas ngem naawat laeng apo ti biyang ti Malacañang or ti Office of the President idi Hunyo 24 dito nga nasaong BICAM version, bicameral version tibiyang ti upper kan ti lower house gagiyem kay kamsat nga dijet kasla atapen ti biyang ni Senador Cayetano nga naitaon tapno saan niya maadal nga naimbag iti biyang ti rumwaren when outgoing administration ti controversial agakat when no na adal no pagbalin nga linteg babaen laeng iti pirman ti presidente Rodrigo Duterte. So kitain tayo apo no anya apo di kitay haramiden ni presidente Rodrigo Duterte no maatensyonan na pay dito nga ba naggagiyim kay kamsat nga linteg when no gakat manipod iti upper kan lower house gagiyim kay kamsat nga dito ket patsen ni Cayetano nga pangta iti salunat dagiti agtutubo bibil rumbeng nga miibito kunana babeng ni presidente Duterte sakbay nga bumaba ni Duterte iti pwesto. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan narud kakailian padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show basarakan iti Biak na Batu Street Barangay number 21 Lawag City. DRT Auto Restoration. Digiri ka ililiw ako tayo wenno makan intay amin ramanan ijay Steps Food Hub iserbida digiri sumaganad kasti top silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay di sa bali alutong bahay pangaramanan kinaimas kay special empanada. Mahanad kita dalos di panakay sa kanan ito yung masahan ni Steps Food Hub masarakan sa Barangay 16 Makaray Tapos Norte Sangi Itirangkay Steps Food Hub sintanan yung serbi ka na kayo tinaanos ng Perikwa Aileen Akuba Steps Food Hub binabalik-balikan ang sarap araw man o gabi. Tumulong para hindi pa nakasalbar tibiyag pamalagip nga danon ka na kayo babayan ti ENR Online kenti Philippine Red Cross. Nagpintas la unay nga ti kaadwan ket agbalin nga parte kada itoy nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabutong nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket may nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Tumulong tayo nga mangsalbar iti may nga biag nga umat atid dugpay. So in their deti nga tao nga matulungan tayo can stay longer, can stay forever with their family for more years. Kaya ti agdonar ti dara apo mangtud deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine.
And we cannot say nga, haanak agdonar, isu dalat at agdonaran ta, isu damit makasapul, no. We can never tell that we are also a recipient of blood. Our own brother, sister, parents, friends can be a recipient of blood. So, haan mo ilaang nga jay banag nga makatulong pa. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo kasla la tayo kunada iti may nga lugan nga change oil mechanism kasi no agdunar tayo ti dara we can also protect ourselves to be in more mapan kadigiti may expose iti hypertensive related illnesses when no panagnato ti cholesterol and everything. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy so napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo maamuan tayo pay apo iti blood type tayo kang runaan na unay because during emergencies time is of the essence kung kakausapin ka ng katabi mo ng kaopisina mo ng kapitbahay mo takuna na anak blood type mo di mo pay amo no anatay blood type mo so very important that donating blood is also way of knowing yourself. Okay, thank you very much. Tuloy po ti damdamag ni Berto. Awanin na po tinabati pa yung oras tayo. Pumakada kami nga roden. Iti dati nga gundaway. Dati po ti pagamyo ni Robert de la Cruz. Padaan ng gayam ti programa di na palabas. Iti technical control ni Mark Francis Paulino Agustin. Ibatimin, tinatalinay nga aldaw ti Miyerkules tayo amin sa ngapada. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod tayo alumar, inintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas pasamak, diri sumbat diri agtuturay kariri issues, ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Adung diri nakapadas ken napnek tin panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adaan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamet ten ti bakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adanda ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adaan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab-Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag ti cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatnutunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Kakailan, at pwede pa malagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraken iti gar-arab iti ruot, kasla iti bakan, luang kalbing ken karnero, po dagitay ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kada iti kumadanong mga ipainom tayo ket hang agapo kada dagitay stagnant waters kadije pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom deta taraken at taktimet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no kada iti apo so nga ken dito pinagtutudo na nakilamanag masalsod mo dito Robert dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makarukat ta nakagalot da
why not igalot yung laingan dya asideg dya balbalay yung mga ramit kay te temporaryo ang paglinungan da. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas. Kablawan na kayo iti sa balipay nga gundaway papagayam. Iti programa tayo tinapalabas. Dadi di bagayam yun ni Robert de la Cruz, kadwa tayo di technical control ni Mark Francis Paulino Agustin. Tap na awisin da kayo kadanggay mi ti lasod ti maysa nga oras. Kinintay danon dito maudin nga paset ti surat ni pagayam tayo Fernando. Yawis mi nga rod, tindi pa nagdanggay, tilas ti may isang oras, kaya tuloy tayo nga ibasa, dito nga surat nga nakaipadaunan ti pakasaritaan ti biyag, ken kastamiten pakasaritaan kinayan. Ngayong kasangwanan yan tayo itultuloy ti surat ni Fernando, pagyamanan tayo ti CB Farm, no Kalawagan Belisario Farm, da Mr. Dado Belisario, ken Ma'am Janet Belisario, dita Barisbes Dingra, Ilocos Norte. Thank you kani Elis Tamayo, iti Barangay 16 Bakara. Kastapay kani Erlinda Ferminhood, nga taga Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Hazel de la Cruz Alonso, iti Las Vegas, Nevada. Carmela Walker, San Diego, California. Miss B Fiesta, Honolulu, Hawaii. Ami Ancheta, iti Stockton, California. Jewel Centillas, Maui, Hawaii. Chris and Marisa Siroma, Iba Beach, Hawaii. Metro North Insurance and Security Agency nga para kadagiti kasapulan nyo apo iti non-life insurance nga Casti TPL ken comprehensive pakiramanan nen digiti kasapulan nyo kadagiti government projects iti intero apagilyan serbi ka na kayo deta ti Metro North Insurance and Security Agency ti Cityland Tower 2 Malate, Manila. Babaen kani Dorocha de la Cruz. At CLJ Store nga masarakan diti paset ti Barangay 22 Batak Road iti San Nicolas, Ilocos Norte. Babaeng ka na Mr. Jaime Perdonio ken ni Mrs. Celia Perdonio. Thank you very much ken ni Barangay Chairman Juji Jimenez iti Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Thank you very much Mike ken ni Mili Espirito iti Iba Beach, Hawaii. Wayne Rumbawa iti San Jose, California. Juanito Moller Pariolen Jr. iti Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Franz Jose iti Barangay South San Francisco, California. Kaya ni Mr. Onopre Durupan iti Waianae, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapaungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus.
Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem tegtegikwa, ken di nagserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Prexon 2 Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan, kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adi nga rin papagayam, nga tuloy, nga ibasa, para di maudin. Nga paset, ti surat nga nakaipalaunan, ti pakasaritan, ti biyag kinayat, ni pagayam tayo, Fernando. Napukaw ko ti amak, kastamit ten ti inak. Ulila ako na demang pagayam ko. Nupay kasta nakamame sa wagas. Ti sisina di ti dua nga nakautanga kiti biyag. Ti inak nga narames sakbay nga napapatay. Ti amak nga naiwalang latan, kadwana iti dua pay nga kakadwana. Ken natatek day ti bala. Sipod kaawanen ni Tatang Manong Robert. Siya ko ni tinangakem. Kada iti trabaho na iti talon, pakiramanan di iti dingwen, nga taraken mi. Nupay nakitang narigat nga trabaho kabsat. Inan ano siya. Ken tinantandaanak ti balikas ti amak, nga dinungdunguna muna iti inak. Ket pulos nga di na inagutar, wenno pinasalog iti kataltalonan. Ngem ti asawa kaninesitas pagayam ko, natulong. Saan ko nga magawidan nga umay ti ayan ko tapno tulungan na. Kang runaan na iti pan nakataraken, wenno pan nakataripato, dagiti dingwen. Ragsak ko kunana nga tulungan nak, gaputa marigata nak. Aminek kabsat ko talaga amarigata nak iti dede agundaway, gaputa awanen ni Tatang akatulungak ka. Tinerugi ni Tata nga pagsapulan wenno pamataudan. Ti panagmula may karigiti nateng, panagtaraken iti dingwen. Nagtultuloy met ti katugangak nga nina salud. Nga mapan mangilako karigiti bunga dagiti nateng me. Makadanon dita norte, wenno lawag, nga pakaipanan dagiti nateng. Pakairamanan dagiti manok ken sabsabali payataraken. Nagbalin niya naragsak ti biyag mi kabsat. Nupay umag-agibas latan nilagip iti nakamames nga pasamak. Gaputad dati asawak.
Saan niya napuputan ti panagtulid ti panawen? Nagsikog ti asawak pare ti umuna, nga bunga ti ayanayat mi, kabsat ko. Napalalo ti ragsak mi, nupay, kasla mailidlidding kami ti kagimungan, gapu ti kaadami ti sakaanan ti bantay. Ngem kunamit ni Nisitas, nga saan niya napatig nga mapang kami iti, uno saan niya napatig kinkwana, nga mapan kami iti sentro ti baryo. Gamin dito iti ayan ti pagsapulan mi. Ken mas simple ti biyag. Saan met nga maiulbud nga adda ti agserbi ka na kami. Anya ti serbina nga adda ka iti sentro ti baryo wenno sentro ti ili. No marigatan kami ti panagbiag. Tagibinan tagit di ti naibati nga pagbiagan ta wenno ti talon de di tatang. Tapdon ti kastakit. Isuntumet ti pangbiag ta kadigiti anak ta. Balikas ti asawak. Banag nga pakaragrag sa kakunay. Dakkalmet nga nagbalin nga katulungan mi ti katugangak nga ni nanang salud pagayam ko. Gapu iti panang angkat na wenno panang alala na kariti produkto mi tapno mailako. Aging kabsat nga nadanunanen ti kabulanan wenno pa nagpasngay ti asawa. Talo nga aldaw kasangwanan ti manamna mga panagpasngay ni Nisitas. Kadwan ti katugangak nga ninanang salud, ti kumadruna wenno partera. Iri kabangibang mi a barangay. Ngamin kabsat gapu iti kaadayumi ket wenno kaadayumi ti sentro ti lugar. Kita mangan tamarigatan ti asawa kag lalo kitag dadamo. Ida nagunay ni nanang salud nga maipan iti alanganin nga sitwasyon ti asawak no agpasngay. Wen pagayam ko, banag nga nakaragsakak met unay. Saan met nga problema ti panagyan ti kumadrona kanila ng salud iti ayan mi gaputa dua digiti kalkalapaw. Ada ti kalkalapaw nga dati nga nagiyanan ti amak. Adamet ti kalkalapaw mi iti asawak. Ken saan unay nga agad dayo digitoy. Nga mabalin kulat ta nga pukkawan ti kumadrona ken ti inak wenno katuganga no kas pagarigan madanon ti panagpasngay ni Nisitas. Di napuputan parbangon kabsa ti limarikna ni Nisitas ti panagsikalen ti tiyan. Iso nga napangkuriniing ti katuganga ken kastamit ti kumadrona. Imay dangaro diti ayan mi nga kalapaw. Ket dita nga inasistiran da ti anak wenno ti asawa ka, idi panaganak na. Bayat nga agpaspasikal detoy. Pagisu nga aglawag pagayam ko. Iri mangig kun ti sangit ti ubing. Bayat ti kaadda kiti paraangan. Wen, naragsaka na ket urek lang na palagtuma nung Robert. Wen, may saakon nga nan anay nga ama. Adaan ako ni ti anak. Adan ti anak mi ken ni Nisitas. Madamdama pa'y nagtimiken ti kumadruna ket kunana. Kablaawang ka, Fernando. Lalaki ti inauna nga anak yu ken ni Nisitas. Enpas ngay ti asawam tinalumpo ang maladaga lalaki. Kinunana. Dinagdagos ko nga rod ti simrek. Wenno, imuli iti kalapaw mi. Dita kabsat nga nabungunen ti ubing. Addan iti sikigan ni Nisitas. Nakaisem ti asawa ka nga nagkuna. Detan ti anak ta. Detan ti bunga ti ayanayat ta, Fernando. Agyaman tayo ti Diyos ta. Nasalon atakmet nga, nangipas ngay keng kuana. Kinunana, nakaisisem pati ni nanang salud.
Adda na po ko kanak ko, so nga agagagit kayo. Ipasnek yu pa iti agtrabaho aglalo keng ka, Fernando. Addan anak mo nga rumbeng nga tarak ninyo. Kinunana, uwen nang ipasnek ko pa iti agtrabaho para iti anak mi. Para iti umuna nga bunga ti ayan ayat mi kaninisitas. Kari kiti katugangak pagayam ko. Nagtulid pa iti panawen. Numakit-kitak ti anak mi kaninesitas. Maipalpalagip ta kanyak dedi inak ken dedi amak. Anya ko man niya nagragsak datatang kininanang. No, makita damit ita ti apu ko da. No makita damit ti putot ko kaninesitas. Adda digiti gundaway nga kasta ti agay ayam iti panunot ko. Ken saan ko metidi nga ilimlime diti asawak. Anya manen ti pampanunutem lakay. Kasla na oneg manen ti pampanunutem ken adayo manen ti turong digiti matam. Panpanunutik datatang ken ninanang. Tinapapatay nga inak, tinapapatay nga amak. Ket apay nga kanayon laeng nga isuda ti panpanunutem. Ngamin, naimatangak ti panakapapatay ni nanang ken panakarames na. Si maruno ni tatang nga naiwalang latan ti bangkay na. Amok ko ray sika na ulila kami ti ama. Ngem sikog na kapaylaeng ni nanang mo idi mapapatay ti ama. Saan mo nga nakadwa? Saan nga kas kanyak? Nariknak din ti pamateg de di nanang. Nariknak metten iti proteksyon nga impaay de ti tatang kanyak. Sabagay, saan ka nga mababalaw? Pudnot ako na. Saan ko nga nakita ti amak? Ngem kumusta nga tangaminen ti panagpalparutput digiti pulis? Asino ti akin naramid ti panakapapatay ken ni tatang? Saludsod ni Nesitas. Saan ko nga mo? Ken may sapay saan ako niya interesado. Mabalin nga isuti, patingga ti biyag ni tatang. No pa'y kalikagom ko kumamit niya, aglakay ket pagserbiak bayad niya nakapsuten. Ngamin, narignak kunay no kasano ti panangipatig na kanyak. Kinunak nga, arig na makalwa akit ti dede agundaway. Ngamin sungbat kanyak ni Nesitas nga, no saan kan nga interesado? Saan mo met nga rudi na pampanunutin ken pagsaksakitan tinakem mo? Amangan taadad na nga saan niya kayat ti amam ken ti inam. No makitkita ka nga naliday. Kapoy ti nagbali na pagtengken pasama. Kadak, umanay ko man nga ragsak mo ti kaddan ti anak ta. Nga iso ti pangipas ni kami di pa nagtrabaho. Ure ket tulungan kami Fernando. Dandani idin agmay sa titawen ti anak mi ken Nesitas ngay na nga. Weno bunga ti ayanayat mi pagayam ko. Ti amumi no awanen ti dumti nga problema. Ngamin ure adda kami ti sakaanan ti bantay. Naragsak kami. Makaumanay nga ray awmi ti anak mi. Wen kapsat. Masansan met ti panang sarungkar kada kami ni nanang wenno ti katugangak. Gaputa, saan na kano nga maililiwag ti iliw na? E di apu ko na. No aggapu iti probinsya ti Ilocos Norte wenno ti Talawag, adu di kiti gatangin na pasarabo na. Arwaten, ayayam ken sabsabali pay.
Bukbukod lata nga balbalayen ti anak mi gapot awam met ti karuba mi. Awam met iti umay mang sarsarong karkada kami. Malaksid kininanang. Wenno ti katugangak pagayam ko. Idi may nga sardam, mangrabrabii kami din iti asawak nga ni Nesitas, Manong Robert. Nakaturog meten ti anak mi. Ngamin umuna nga paturugen ni Nesitas ti anak bi sa kamin tumangrabii. Tapno saan niya kung mangkuriro kada kami ti panangan. Kabsat anyan nga kigtut mi di, makangig kami ti nagsasaruno a putok ti paltog. Wen Manong Robert. Putok ti paltog nga ti panagkunakit sa anunay nga adayo. Iti ayan ti kalapaw mi. Kimleb kami nga agasawa ket nagar-arudok kami nga masideg iti ayan ti anak mi. Sinalokuban mi ti matmaturog nga ubing. Ngem saan nga nailinged king kuanan upay matmaturog na tukay ti turog na. Gapu ka rin nagsasaruno nga putok ti paltog, Manong ko. Malpas tira ni Paak dahil paltog, Manong Robert. Nagsangsangit ti asawak, gapoy ributing na. Anya ti kaya tasawen di Che Fernando. Api nga kasla asidig unay dito ayan tati. Naggapuan ti unay di kiti paltog. Ken panagdingig ko saan na may maysa nga paltog ti nagputok. Nagsasaruno ken napaot. Nga urela na kariing ti anak ta. Anya ti kayat nga sa uwen. Mariribukan ti asawak ngagsangsangit. San ko nga mo? San ko nga mo? Jack maibagano, anya ti kayat sa uwen, di nga putok ti paltog iti sa anunay nga adayo ti ayanta. Italaing mi ta makangig ti kas JC pud panagdinata kin uray di si bibiyag pay di tatang. Awan ti mangmangig ko nga putok iti paltog. Kinunak nga maririribukan. Pagayam ko idita masiguradok nga kasla natalnan ti aglawlaw. Ininit ko ti si Miri iti tawa. Medyo nasilnag ti bulan. Ngemawan di makitak nga tao iti sangwanan ti balay. Wenno kalapaw. Saan kumet nga matannawagan iti sikig gaputa isu di ayan ti waig. Idintong iti banda na ti laod. Nangato nga bantay pag-ayam ko. Tilaing mabalin nga umamang iti ayan mi ket isu ti tambak. Wenno pinalawa at tambak di tatang tapno dalan mi nga runwar. Nga umamang iti kalsada pag-ayam ko. Ngem tinakangigan mi iti putok ket kasla iti sikig. Nga ayan ti bantay. Nga mabalin nga saan niya adayo iti ayan ti kalapaw. Nga pagnanaidan mi ti asawa. Manong Robert. Kabigatan na imay ti katugangak nga ninanang salud kabsat ko. Enistorya mi kenkwana ti pasamak. Nagpalutputak met. Nagsursurak iti lawlaw ti kalapaw. Napanak iti sa kaanan ti dakkelabantay. Nga sikig ti balay mi. Wenno kalapaw mi. Dito'y kabsat nga nakakita kadiri kapsula. Kapsula ti bala ti paltog. Nga no umong iti may sa adisyo. No dya kagriro sa nga pulo ti nakitak iti daydi agundaway. Iti sa balipay nga diso at dapay na umong. Nga saan unay nga naggaaddayo nga kapsula ti paltog. Nge magpada. Agpada nga nangato ti kalibre na nga armas dagiti naputok. Masigurado kidi nga duwa nga tao ti nagpaputok iti paltok.
When no mabali na nagsinublat daga po iti kapaot na pagayam ko. Dito'y kabsat nga nagbali na burbur tsa kanyak. No asin no ti kainaramid ken no anya ti mensahe ti panagpaputok ti asino man iti paltog iti asideg ti kalapaw me. Di mano na kuno nagawid ak iti balay. Dito'y nga madandanagan ti katugangak nga ni nanang salud. Anya ti kaya tasawen ti naarami diti asideg yo. Sipud ka dayo dito'y katitan sa laing nga mapasamak ti kasta. Ori di si bibiyag ti amam. Kuna kanyak ti bakit? Uwen nang italaing nga mapasamak ti kastoy. Ket masiguradok nga adda mensahe ket day padanong ka na kami aglalo kanyak. Ngamin iti ipapangko iti sikig ti balay. Iti asideg ti dakkel a bantay. Dita nga nakitak ni iti kapsula. Kapsula ti bala ti paltog. No dya kagriro, umabot ti danda ni 20, when nasusurok niyang 20, dahil na sa kapsula. Nagsinublat na siguro ang nagpaputok gaputa. Agin na dayo ti nagpwestuan daken. Napaot na din ang ngegmi aputok. Madanagan na kada kayo anak ko. Anya ti. Gagem di kiti imay nagpaputok iti paltog. Anya ti. Kaya't da nga ipadano na mensahe ka na kayo. Iti sa bali nga burbur tsa pasamak kada kami. Wen kabsat. Idi may sa abigat nga mapangkuma iwayway digiti taraken mi abaka. Idi pakailinlinungan day ti asideg tiwaig kabsat. Anya na pan nakakigtut ko manong Robert. Ngamin ti maysa kaditi baka mi ket naparti. Nabawbawan ti buksit na. Inalada iti lalaem ken pakairamanan sabsabali pa paset na. Sigurado nga iti man nanakaot ti akinarami diti daytoy. Ket inbati dalatan iti kayat da nga inbati. Inalada iti kinayat da. Dita manen nga nagbalin nga burbur tsa kada kami. No asinno ti akinaramin. No asinno ti man nanakaw nga nang parti ti ba kami. Inananusak nga dinalusan di iti naibati ket isut sinit si dami. Wen manong. Ina pinayabak met ti katuganga ket may nangala. Kenadda pay sumagmamaro nga karuba da. Ngay may ken timulong kanya. Tapno laeng masida ket saan na maperdi ti karne ti baka. Nukit kita kabsat ko natuturda. Ti nang parti ti baka mi. Sa ano na imet ket di nga adayo ti ayan di gitoy ngem. Mailinged da ngamin kadagiti narukbus nga kay kayo. Wen manong Robert. Adad damanen ti panagdanag ti katugangak ken ti asawak. Fernando anya da ituyen. Apay nga agkakamakam met laingen di giti nakamamak nga mapaspasamak. Apay nga agkakamakam met laingen ti panakaaramid ti kastoy kadata. Anya ti ammo marason. Mariribo ka na sa ludsod ti asawak manong ko. Awan ti amok nga aramid ko. Awan ti amok nga rason no apay nga. Maararamid ka na ti kastoy. Awan ti amok ka basol ko iti sa bali nga tao. Ubingak pa'y di umay kami ti deti nga lugar. Kit makita met. Saan ako umadadayo? Naamam mo kalaeng babaen di palagum umayo kininanang mo ditoy. Nukunam nga mapmapanak iti sa bali nga lugar saan. Kasano nga makaarami da kiti basol. Kasano nga damadiharak nga sa bali a tao. Panunutem ko ma.
manong aldaw tinapalabas, kalpasan, tinasaw nga pasamak, wedo di pan nakaparti ti taraken mi abaka pag-ayam ko. Imay ni nanang salud nga nasapa ken, madandanagan. Anak ko, saan niya napintas ti agwarwara sa damag iti? Tenga ti baryo. Apay nanang, anya ti agwarwara sa damag ng kunayo nga saan niya nasiat. Sa ludsod ni Nesitas, ti kabsat dedi napapatay nga dedi napapatay a Conrado, ti kabsat na ani Samuel. Adda kanu pangtana kini Fernando. Ibang pangtana nga, isarununa nga papatayan ni Fernando. Anya? Apay nang? Anya ti rason niya? Papatayin nakdet ang Samuel. Kinunak nga, naggabet ti pungtot keng kastamet tindanag ko, Manong Robert. Base kano iti sarsaritain na, nga naamuan ti sumagmano a karuba. Si kakano ti nakakita, idi marames ken mapapatay ti inam. Ket mabalin nga si Kati, nagpulong iti dedi amam. Nga mabalin na mailasin mo, no, asin no ti akinaramid. Dedi atap digiti pulis nga dati partisipasyon dedi amam, idi pan nakapapatay ni Conrado. Kaslad admitiren ni Samuel nga dedi Conrado tinang rames iti inam ken nang papatay. Kas palawag ko king kaidin, naiget nga aginagaw iti ayat, ti amam ken dedi Conrado, ken ninanang mo, agkaribala ko natayo. Ngem ti amam ti inaklon ti inam. Nga dito nga nakita ti isang kabaranggayan ti panagbalbaliw ti amam. Amok ti pakasaritaan ti biyag, ni tatang mo pakiramanan ti grupo da Conrado. Ada grupo ti amam, kaya damit grupo da Conrado. Nga dagito iket, agar aramid ka riti, saan na may kanatan? Kas ti panagtatakaw. Lading iti ka edukit ngem, rumbing nga maamuan, nga dahita ti nagbali na record ti amam. Kas tamit ti grupo da Conrado. Ngem di agasawan ti amam ken ti inam. Nagtalnan ti amam. Saan nan nga inulit when awanin digit na kaidamdamagan ng aramid. Ado digit nagsidaaw. Ado digit saan na makapamati. Ngem ado digit na kumbinsi. Edi pa nagbalbaliw ni tatang mo. Kalpasan ti pa nagkalaysada ka di inam. Madanaganak ken ka anak ko. Madanaganak ka na kayo. Amangan tabiglalat tanaw may da kay sirking ket papatayin ta kayo. Aglalo keng ka Fernando. Balikas ni nanang salud, Manong Robert. Anya ti aramidek. Anya ti aramidek na ang jak kayat ti matay. Jak kayat nga maulila ti anak mi ken ni Nesitas. Jak kayat ta masapa nga mabalod wenno mabalo ni Nesitas. Marigatan lakit di. Balikas ko kabsat. When Manong Robert na maala kon ti agdanag, maala kon ti agbalaw. Mabalin nga husto ti punto, wenno nasagap nga sarita wen istorya ni nanang salud. Siyak laing ti kakaisuna nga nakaimatang iti pan nakapapatay, ken pan nakarames dedi inak. Ngem pulos nga awan tin baga paghilasina, ore dedi tatak. Awan tin baga kapakailasinak iti nang rames iti inak. Ngamin nuwen ken mabalin. Jak kayat nga da pagibalsan ni tata. Ngem jaklat tanay gawid. Jaklat tanay gawid ni iso di akinarami di pan nakapapatay di Conrado. Ngamin. Addaan ti kabukbukuda na wagas di amak nga nagpalutput wenno nag-imbestiga. Manong ko.
Kasangwanan niya ituloy tayo, di surat ni Pagayam Teo Fernando, pagyamanan tayo di sumaganad. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Franz Jose, iti South San Francisco, California. Juanito Moller Fariulen Jr., iti Barangay 19, San Nicolas. Wayne Rombawa, iti San Jose, California. Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Kapitan Judy Jimenez, iti Poblasyon Burgos, Ilocos Norte. Mr. Jaime Perdonio and Mrs. Celia Perdonio, iti CLJ Store, iti Barangay 22, Batak Road, San Nicolas, Ilocos Norte. Cityland, agyaman tayo pa iti Metro North Insurance and Surety Agency, iti Cityland Tower 2, Malate, Manila. Para kadiri kasapulan nyo, iti non-life insurance, iserbi ka na kayo. Iti Metro North Insurance and Surety Agency nga masarakan, iti Cityland Tower 2, Malate, Manila. Babaen kiti manager nga ni Dorocha de la Cruz. Pagyamanan tayo pa ni Chris si Roma ken Marisa si Roma iti Iba Beach, Hawaii. Ni Ami Ancheta di Stockton, California. Kastapay kini Carmela Walker di San Diego, California. Hazel de la Cruz Alonso, Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Erlinda Firminhood, Barangay Naglikwan, Pasuki, Ilocos Norte. Elis Tamayo, Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ken kastapay di Kalawagan, Belisario Farm, Nusibi Farm, nga kukwa da Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Janet Belisario, Manipod Barisbes, Dingras, Ilocos Norte. Daytoy ang tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Nagiri ka iliw ako tayo wenno makan. Intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub. Iserbi na naging sumaganad. Kasti top silog, pork silog, long silog, bag silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus. Kastapay di sa bali, ang lutong bahay, pakaramanan, kinaimas kay special, empanada. Manad, kita dalos kita na kayo sa kanan dito yung makan ni Steps Food Hub. Masarakan sa Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte, Sangi, Itirangkaya. Steps Food Hub, sintanan yung serbi ka na kayo, tinaanos ng Tarikwa, Aileen Akuba. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Adun diri na kapadas ken napnek tindo panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adaan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adaan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adaan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag ti cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinamatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Rin sa balipay nga viewers na yun ni Richard de la Cruz Compuesto dita Manila, ni Arnel Ancheta ijay Italia, ken ni Ma'am Eloisa Guerrero nga buibuya kada tayo. Edul tuloy tayo nga rod ti pakasaritaan ti biyag kinayat.
ni Fernando. Mariribukanak, pagayam ko. When? Mariribukanak kinadati amak ko. Adamit ket di duldulin ko nga armas. Nga isungarod ti batbati kanyak di tatang. Ngem kasanun no maon na anak. Kasanun no siyak ti maawanan gasak. Kasanun tupay ti asawak. Kasanun tupay ti awan pay amuna nga anak ko. Pagayam ko. Siyak tupay nga nauli lalaing iti ina ket nabadi di amak. Kasla adda pay kurang ti pan nakatikibi. Ken pan nakapadakkel ko. Anyan tulakit din iti awan pay tawin na nga ubing. Nga mabali na mauli na. Maasyanak pay unayen kininesitas nga asawa. Gapoy di pa nagkonsumisyon na. Madlaw pa yan pagayam ko nga umres ti bagina. Anya ti araminen ta. Madandanagan ak. No daduma kasladyak kayat nga dumteng ti rabii. Kasladyak kayat nga agsipngit ti ang lawlaw, Fernando. Maamakak pare ti biyag tayo. Kasanun tulaingin ti anak tano. At na mapasama kini maisa kadatawin no duwata. Pangasim. Mang panunot kay ti solusyon. Ang sanin no ti papananta. No mapantay ti maisa a lugar. Kasanun ti panagbiag ta. Awan ti amok nga sa bali at trabaho no diti. Mang sukay ti talon. Agmula ka di nateng. Kananyala ditan niya prutas wenno nating tapnon ti kastagit mailako. Isulaing pagay, isulaing di ammo kapag biyagan ta nesitas. Balikas ko nga mariribukan. Sana baling agrigat ta. Sana baling nga ma-experience ti anak ta tinarigat. Nga panagbiag lakit di. Saan ta nga matay? Sweno saan ka nga matay? Pangasim. Pumanaw ta ni ti daytoy nga lugar. Diakon madeeran ti buteng nga agar-ari kanyak, Fernando. Naglabas pa iti aldaw nga balbalkutin na kami. Ti amak wenno buteng pagayam ko. Agingga nga iti naminsan nga isasangpet ni Nanang Salud. Nga aggapo di talawag. Kastoy di kiti balikas na. Naibaga kiti kasinsing ko nga DJ Ilocos Norte ti sasaadin niyo. Ti panakay pangpangtatibiyag mo. Umana mo nga. Mapang kayo sa dyan. No kayat mo, Fernando. Mabalin niya agbyag kay nga natalingin ngayon sa dyan. Nataltal na ti probinsya ti Ilocos Norte yung di probinsya tayo. Sa anakas dito nga. Pinatay, tinakaw, nga awan man laing ti may paing hustisya. Ngamin kit kaslaawanin talek ti tao iti hustisya iti lugar tayo. Balikas na. Angin nanang, anya ti pagsapulak no mapanak sa dyan. Anya ti pangalaak iti, pangbiag ko iti pamilya. Sa dino ti pangalaan mi ti pagbiag mi kaninisitas ken ti anak mi. Ken, kasano di ti tao nga, makapulapul ko sa dyan. Awan ti amamok, jak pa'y napnapan iti dayta nga lugar. Amuyo dayta. May adaptor mo ti bagi man ako. Ti panunutem ket ti seguridad yo. Saan na basta-basta tao ti mangipangpangtaking ka. Napekla na kriminal ken man nanakaw digitoy. Am mo ida ti lugar tayo nga isuda ket agar aramid ka di saan na may kanatad. Mapagsisilpukon di pasamak, Fernando. Imo na ti panang papaputok di paltug iti asidig ti balayo. Maikadwa, ti pan nakaparti ti tarakin nyo abaka. Ti pan nakarames di inam ken napapatay.
ti pan nakapapatay ti amam ken ti dua kakaduana. Saan ka di nga linibat da ida? Segon iti tsorya da iti pulis. Inuray da ti amam ken di dua kakaduana iti pagserkan nga umay ti deto yung kalapaw yo. Ket dita nga pinaltupaltugan da ida. Awan siguro idin ti atensyon wenno pangta iti biag digiti dua wenno digiti tallo pakiramanan di tatang mo. Gaputa ti amuda ket addadan iti asideg ti kalapaw. Ngem dita ti nagpwestuan digiti nang paltug kadakwada. Anang itunday ti nakatayanda. Saan ya? Sunga, agpanunot ka kumaanak ko. Agpanunot ka para iti pamilyam. Nagpanunutak iti naminribo pagayam ko. Nagari kanyak ti seguridad. Pare di masakbayan ti anak mi ken ni Nesitas. Pakairamanan ni Nesitas ken siyak. Immanamo nga umay dita probinsya ti Ilocos Norte. Kang ronaan na iti lawag. Tapnon ti kasta mailiklikak kadagiti nangisit ti kararwana. Dagiti mammapatay. Nga husto ti analisasyon ni Nanang Salud. Nga isuda ti kanaramid iti pan nakarames ken kastamit den pan nakapapatay de di nanang. Nga ditoy met nga nagibales de di tatang. Nga isu ti nang papatayan na ken ni Conrado. Nga mabalin na talaga nga isu di akinaramid iti pan nakarames ken pan nakapapatay ti inak. Ngem bimales ti grupo ni Conrado babae ni kabsat nga ni Samuel. Ket pinapatay damit ni tatang. Nga ita kayat da nga isarunudak. Gaputa ti pamati da ket siyak ti kakaisuna. Nga nakasaksi ti pasamak nga mabali na siyak ti nagisuplong iti amak. Nga dahito yung met ti rason no apay nga pinapatay na ni Conrado. Dahito din ti nabukel nga parmatak wenno pasamak wenno makagapu ka riti nakaamame sa pasamak pagayam ko. Ininot mi nga rod nga inlako digiti dingwen nga taraken mi. Manong Robert. Tapnon ti kasta pumanaw kamin iti nariribuk a lugar mi. Iti mailako mi amin digiti taraken. Kang runaan na digiti baka kalding ken nuang. Dita nga insagana min ti bagimi para iti biyahe. Adayo ti pagpagnaen mi tapno sumabat kami iti dakkela truck. Nga paglugluganan digiti tattao nga umay di talawag. No umay da iti tiyenda. Adda pa digiti malabsan da nga sabsabali nga ili iti norte. Nga isupay ti pagi laklakwan da kari ti produkto mi pagayam ko. Nakitang inubami ti anak mi, nagsinublatan mi nga agasawa. Tapno mapang kami ti nagsapalan, ket urayan mi ti truck. Nga pagluganan di sabsabali nga negosyante, nga umay di talawag. Nakadanon kami nga rod iti lawag pagayam ko. When napinta sa lugar, ken ditoy ti panpanakkel ti inak nga adda ti hustisya. Madaeran digiti agtuturay nga proteheran digiti tao. Saan niya kasi ti probinsya mi kadagiti nga tawen. Binales ti mapaspasamak Manong Robert. Pagpian na di kaadami ti kasinsin ti katugangak. Naibagana nga adda ti karubada nga adu ti dagana iti dumaya paset ti Ilocos Norte. Ngem ti makitaltalon ket alan kano idan ti kabsat na iti Estados Unidos. Isungawanen ti mangtalon.
Enjaya na kanyak no kayat ko ti mapanagtalon iti akin dumaya nga ili dito probinsya ti Ilocos Norte. Sinigurado wenno insigida nga inawat ko ti jayan. Ngamin isumet ti nakairwamak. Laeng pagayam ko ti panagmulay iti pagay ket maiduma iti panagmulam iti pagay iti gapwa kalugar. Idiretsumi ti bukel ti pagay iti daga. Samin to urayen ti panagbunga na wenno panagdawa na. Saan niya kas iti lugar iti dumaya nga paset ti Ilocos Norte nga masapul mo ti adu nga danom. Ibunubun mo samon to iraep. Ngem kinunak itinakim ko nga masursurok to deta. Tinulungan na kami nga rod ti akin daga ket nang patakder kami iti kalkalapaw mi. Iri pungto tinalawa at talon na. Ngamin ti kalapaw nga pagiyanan ti dati nga makitalon ket rinakrak kaninyawid na rigidi materyales. Dituyen kabsat tinagneedan mi. Wen, dituyen tinagneedan mi ket nagtalunak. Nga isu ti pangalaan mi ti pagbiag mi. Manong Robert. Ti dagami nga sangkabasit iti probinsya nga naggapwak. Pinailako ko ni ti katugangak. Wen pagayam ko. Kaasi ni Apo Diyos saan na narigatan nga nangilako. Ket imay na inpan, tinaglakwan na iti daga. Ngamin jakon kayat ti mapan iti nasa nga lugar. Maamakak pagayam ko, tamangan no mapapatayak. Dito ti rason no apay nga adda kami dito probinsya ti Ilocos Norte. Gapu iti nakaamames akalman. Wenno nakabutbuteng nga napalabas iti biyag ko. Isu ti kadami iti probinsya nga Ilocos Norte. Husto ni nanang salud nga nayadaptar ko metlaeng tibagik iti probinsya ti nga Ilocos Norte kabsa. Ida Manong Robert naadaan kami iti duwa nga anak. Ida asawak nga ninisitas. Pagsayatan na napagturkos kumet ida iti kolehiyo. Agpada digitoy nga maestra ken maestro. Manong Robert. Agyam ama na kiti Diyos gaputa na iliklikak babaen ti tulong ti katugangak. Saan gayam nga pakauyawan ti agbalin na takrot. Wenno sana sumango ka iti berdugo. No isu iti pakailiklikam iti riribuk. Ken pakaisagmakan ti biag mo. Pagayam ko. Agyaman na kiti panangibasam iti dati surat ko iti programam ti napalabas. To'y pagayam mo, Fernando. Agyaman nakmet pagayam ko Fernando, iti panangi patulod mo iti dati surat mo nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag mo. Husto ti kunam. Saan niya dakes nga maibaga nga takrot ka no iso ti pangiriklikam iti piyaken karadkad mo pagayam ko. Saan niya umiso ti agin tutured no di mo makabalinan na sa laknibam ti bagim. Ananwem ti pwersa no atiwen na ka ni taktika nga kunada. Ulitek tagyaman iti panagsurat mo iti programa tayo tinapalabas. Ket sapay ta agbalin nga naragsak mo mamuk naragsak kang gaputa diti probinsya ti Ilocos Norte ti nakapagturpusan di duwang anak yu ken inisitas. Ken adang kan iti pagsapulan babaen iti panagtalon. Saan mo lang nga nailanad dito no mano ti tawen mo no kabalin ang pay ti agtalon wenno saanen wenno pinagsarding da kamet din di iti anak mo iti panagtalon kabsat ko. Ulitek agyaman akmet iti panagsurat mo iti programa tayo tinapalabas. Dito nga rin papagayam nga pumakada kami nit programa tayo tinapalabas. Padaanan nyo yung tunubingat, isabalin tumanen, ngayon tayo rugi nga pakasaritaan tibiyag. Iti nga programa. Dito bagayam yun ni Robert De La Cruz kinadbata iti technical control ni Mark Francis Paulino Agustin. Ibatimin tinatalina ay nga malem ti Miyerkules tayo amin na sa ngapada. Agyaman kam ting kay panagbuya ken panagtingeg.
Ti napalabas. Namulit ti agdama babaen ti napalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapat tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Ti napalabas.